In unum sipat ubat sin la ilaha illallah, ubat sin pagkashirik. Muhammad Rasulullah ubat sin hinang bid'ah. In sambahayang ubat sin pagkakupur. In ilmu' ubat sin kaawam. In jikil ubat sin pamahil-pahil. In ikramul muslimin ubat sin kaikut. In ikhlas ubat sin riya. In khuruj fi sabilillah ubat siya sin hubbud dunya. Amun manga manusiya' limasa na tuud pa dunya. In unum sipat awn siya tiyampatan. In la ilaha illallah timampat siya ha atay. Muhammad Rasulullah timampat siya ha baran. In sambahayang timampat siya ha bayhu'. In ilmu' timampat siya ha pikilan. In jikil timampat siya ha dila'. In ikramul muslimin timampat siya ha lima. In ikhlas timampat siya ha tiyan. Khuruj fi sabilillah timampat siya ha siki. Na amu ini in unum sipat. Amu ini in paglibut sin katilingkal sin dunya. In diyara mu unum sipat da. In manga sahabatul kiram ajma'in radiyallahu anhum, 104,000, kulang maglabi. Nahambuuk sila dira ha unum sipat. Na bang ta ini kaanggawtaan mahinang sabab hambuuk sipat da majukup in agama ha kamu. Na in jukup agama, lima nasabbut. Ha? Muna-muna imaniyat, ikaruwa ibadiyat, ikatū niya muamalat, ikaupat niya muasharat, ikalima niya akhlakiyat. Amu ini in jukup agama. Insya Allah, pagniyatan namu', pagniyatan natu' katan, mahinang natu' in hinang da'wa ilallah. Ini ganap natu' lima amalan. In lima amalan, amuna-muna masuwara adlaw-adlaw. Masuwara masjid, masuwara bay. Karuwa niya ta'lim, ta'lim ha masjid, ta'lim ha bay. Ikatū niya makami jawla intiqaliyah. In ikaupat niya, amuna in 2 jam tunga' magdihil kita waktu adlaw-adlaw. Ikalima niya, nisab. Ganapan natu', in nisab natu', tiyap-tiyap bulan, 3 adlaw. Tiyap-tiyap tahun, 4 adlaw. Salugay sin kabuhi', 4 bulan. Manaw ha dan sin Allah, magpinda kitaniyu sin kahalan. Bang in Muslim napinda in kahalan niya, mapinda in luun sin dunya ini. Insya Allah Ta'ala, pagniyatan natu', manaw kitaniyu ha dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Assalamualaikum, waalaikumsalam.